Öncelikle herkese merhaba, kanalımda hoş gördüm hepinizi. Güzeller güzel oyuncumuz Yağmur Yüksel ve yakışıklı oyuncumuz Barış Bektaş'ın yepyeni görüntülerini sizlere sunuyorum. Kanal 7'de yayınlanan Kan Çiçekleri serialında başrolü paylaşmış ikili oynadıkları diziyle büyük bir izleyici kütlesi oluşturmuş. İkili özlerinden söz ettirmeyi bacarmış. Eğer sizler de diziyle ilgili yeni gelişmelerin anındaca haberdar olmasını istəyirsinizsə, kanalımı izlemede kalın. Sağlıklı ve mutlu olun.